Sino ko naroi pheni rok ko. Naroi. Ni panda ni bagay phai ka sai kana le. Kukui ni. Bumung khe. Ko bro. Ngon phung. Be ko. Ke pa na zero phai pe kya hore sokwai. Be ko mo kan. Bat de ki pani mama ni ko boni apiri phai mani. Hello guys, phung ka hap jotono no. Tini ni sal ke sini no khungo. Ani mwnai no kok swnglainai tai ani sajwkma no hingke bade khainai horo. Ani mwnai ni kok swnglainai ni tini date khlai thangman bagai ani sajwkni hingke sanja jarao bade khailaisine kegrawi hinai wansoglaikha. Obo khe ko arom laimani tai phungai siri godok khailaimani norok nugui mankhana naifang ani mwnai kobo. Obo khe mangso kisana harui karangri tonmani jamaini borok rok phaikha ko gari kawi chini noka tongjoto hingke gari rok phaikha hingke galang khe no hunjagota. Preparation maini bagai ko godok mon tongkha tai mangso karanglai tongo. Tabo khe kok swnglaina bagai jamain borok bo phaikha ba jati rok kathar mwswnglai siri sitini tomung samungni raidani bisingtwi wasai nawai kok swnglaina bagai achoklaijak chini kamini borok rok tai jamaini phasingni borok rok. Jamaini para hingke mwnai ni tabo khe mui konogui mankhana norok mui montui. Abo khasin parani khakjak mui songna kwrwng 5 star hotel o songkhaijak phunai ko mui si judai tongbon kya kormodulu. Obo khe ani mwnai kaina obai khe swnglaikha hingke ma khulum phun khulumbani jorao no hiyali rok bo man phun abo tui khe khulumlaita. Tabo khe khulumlaikha tabo khe mai chalaikha jamaini digini borok rok mai chalai tongkha ke sari phasing hingke ani sajwkmani bade khainai choya kari nai tongdi norok abo bo nongnai path.